Кырдьа тулаһааччыларга кытаатын, аны туран Ары тэринэр күммүтүгэр айар кинигэ кыһата түмэн, ыҥыран, эһигини бүгүн үөрдэр-көтүтэр ытык күнүгэр атын алаастан кэлэн айдааран эрэллэр диэн Дьиэм-уотум ата түмсүт түмпүт түмсүүтэ саҕаланнын, үтүө дьон кинигэни ааҕан сайыннынар, оҕолорун Маннык тэриллии ыытыллара саамай сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, кэлиҥҥи кэмҥэ дьон аҕыйахтык ааҕар буолла дииллэрэ ити сыыһа диэх курдук өйдүүбүн. Бу айар кинигэ кыһатын кытары чугас үлэлэһэн, бу билсибитим кэнниттэн миэхэ оннук санаа киирдэ. Элбэх баай кинигэ тахсар, элбэх баай кинигэни дьон атыылаһар, сэргиир эбит. Уонна бу айардар наһаа элбэх сыл устата олох дьону түмэр, бу ааҕыыга тардар, элбэх баай тэриллиини ыыталлар эбит. Уонна бу чэпчэтиилэр эмиэ ыытыллаллар. Оттон маннык Бу биир күн үрүҥ түүн ыытыллара туох баар бу сыл устата айардар үлэлээбит үлэлэрин эмиэ түмүү курдук буолар буоллаҕа да манна розыгрыш да баар, манна чэпчэтиилээх кинигэ атыыта да баар, туох баар сыл устата бу издательство айар кыһата үлэлээбитэ барыта көстөр манна. Элбэх да элбэх кинигэ. Мин санаатахпына бу аҕыйах национальнай республикаҕа маннык элбэх кинигэ тахсара буолуо, күн сирин көрөрө буолуо диэн бэйэм тус бэйэм оннук саныыбын. Илин үөскэтэ түстүү дьону бу курдук маннык түһүлгэлэргэ хомуйарын туһугар бука диэн ханыаххайыҥ, баҕарыаххайыҥ уонна махталбытын тиэрдиэххэйиҥ. Эппиттэрин курдук, быйыл мин ийэбинээн олус үчүгэй кыра оҕолорго аналлаах сахалыы хомус туһунан остуоруйа суруйбуппун сөп. Онтугум буоллар билигин манна атыыга баар, ону тэҥэ өссө бу купон ылан манна розыгрышка оонньонор. Бу хомуспар буоллаҕына видеоуроктар эмиэ бааллар, ол эбэтэр икки саастаах, үс саастаах оҕо хомуһу хайдах сөпкө тутааһына, ханнык дорҕоону сөпкө этэрэ, хайдах илиитин тарбаҕын тутара, ол барыта кинигэҕэ киирэ сылдьар. Ону тэҥэ хомуспут, саха хомуһа хантан айыллан кэлбитин туһунан олус үчүгэй Олус үчүгэй буолла дии, кырата бэйэбин рекламалыам иим буо дии. Наһаа үчүгэй кинигэ олох. Хас биирдии киһи, хас биирдии саха ыалыгар, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу кинигэ баар буолуоҕун олус баҕарабын. Ойуута, мандара барыта олус интэриэһинэй. Ону тэҥэ манна кыыс баар дии, бу көрөҕүн хомус тута сылдьар. Ол кимиэхэ маарыҥныырый? Миэхэ, конечно. Аха, мин буолла. Вот, онон кыра бэйэм бэйэбин кыратык хааллараары Бу маннык ойуулаах бу ойуулаабыппыт, уонна дьэ ойуута мандара олус үчүгэй уонна бу главный худуоһунньук, главный редакторым Ольга Янцен буолар. Аха. Кини илээн-саҕалаан бас эмиэ бэйэтэ төрөппүт кинигэтэ буолар быйылгы. Быйыл бу хаһан тахсыбытай? Маай саҕаланыыта тахсыбыта дии. Уонна 3000 экземплярдаах, уну почти что 2000 кэриҥэ кинигэтэ уже атыыламмыт. Хомус конкурсун тэрийбиппит тэҥҥэ. Онно буоллар мин жюрилаабытым уонна Альбина Михайловна Дегтярева жюрилаабыта сөп. Олус үчүгэй туохтаах диэххэ наада, уровеньнаах диэххэ наада сөп. Хомусчуттар таһымнара улааппыт, үрдээбит, хомус хомуһу тутан-хабан ханнык дорҕоону таһаараллара олус туохтук таһымнаахтык буолбут. Онон мин бэйэм сертификаппын, он тэҥэ үөрэххэ дии миэхэ кэлэн үөрэнэллэригэр мин сертификат биэриэхпин баҕарабын. Коррекционнай школаттан кыттыбыттара, икки уол оҕо, олус үчүгэйдик хомустаабыттара, онон кинилэргэ өссө эбии хомустаатыннар, дьарыктанныннар диэммин бэйэм үөрэхпин, сертификаппын үөрэтиигэ үөрэх үөрэтиигэ, хомуска үөрэтиигэ бу сертификаппын биэриэхпин баҕарабын Дьүрүскэн бөлөххө. Билигин биһиги алын сүһүөхтэргэ грамоталарбытын, түмүкпүтүн быһаарарга Ольга Янцен ыҥырабын. Доҕоттор, бастакы миэстэни алын сүһүөххэ ылла Чуораана бөлөх Уус Алдан улууһа, Мүрү нэһилиэгэ. Ким эмитэ баар доо представителлэр туох буоллахтарын кэлин оттон биһигиттэн кэлэн ылыахтарын сөп. Кинилэр маннык салайааччылара эҕэрдэ суругунан уонна биһиги айар кыһабыт 5 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадаланнар. Дьүһүйүү бөлөх Айыы кыһата национальнай гимназия Дьокуускай куорат. Сөп. Уонна кинилэргэ махтал сурук салайааччыга ону тэҥэ үһүс миэстэ Семенова Вика Өлүөхүмэ улууһа иккис Нөөрүктээйи нэһилиэгэ. Биһиги кыттааччыларбыт үксэ улуустар буоланнар сатаан да кэлбэтилэр быһыылаах, ону иһин биир биһи барыларыгар биллэрбиппит уонна кинилэри күүтэбит. Билигин сүһүөхтэргэ кыайыылаахтар. Чээрэ. Бастакы миэстэни ылла Винокурова Лада Өлүөхүмэ улууһа иккис Нөөрүктээйи нэһилиэгэ. Ону тэҥэ иккис миэстэни ылла Тарский Николай Уус Алдан улууһа Мүрү нэһилиэгэ. Эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Үһүс миэстэ Сивцев Айаал Уус Алдан улууһа Дүпсү нэһилиэгэ. Үрдүк таһымнаах этэ. Дьэрэ онон бастакы миэстэ ылар Чэгиэн бөлөх Арчы дьиэтэ духовнай культура киинэ Дьокуускай куорат. Аха, эбит. Сөп. Иккис миэстэ Дорҕоон бөлөх Бүлүү куората салайааччы Корякина. Аха. Уонна үһүс миэстэ Сарыада бөлөх Амма улууһа Болугур нэһилиэгэ. Бу ааҕааччыларбытын кытта маннык сирэй көрсүһэр эмиэ биир ураты ньыма буоллаҕа дии. Айар кинигэ кыһатынтан сылтан сыл хаҥаттан хаҥа маннык тэрээһиннэри ыытар буолан олох ааптардар даҕаны үөрэ-көтө уонна ааҕааччылар эмиэ бу маннык сэргэхсийэллэр дии саныыбын. Онон саҥа айымньылар иһин тахсалларыгар биллэн турар эмиэ бэйэтин сабыдыалын оҥорор диэн. Аха. Мин урут эмиэ хас эрэ сыллааҕыттан биирдэ манна баар, баар этим. Онон бу тэбэр сүрэҕим иккис хос тахсыытыгар хата били бүтэн хаалбытын эбии таһааран биэрдилэр. Онон дьэ үөрэ-көтө кэлэн манна аҕааччыларбын кытта көрүстүм. Кинилэр алгыстарын, махталларын истэр эмиэ ааптарга сүрдээх туох түгэн уйан даҕаны, онон киһи бэйэтигэр эмиэ туох ылынар итинник кэнниттэн чахчы. үлэлиэхтээхпин. Мин суруйуум айымньыларым кырдьык даҕаны дьоҥҥо тиийэллэр эбит диэн киһи эрэнэр уонна оттон туох махталынан туолар диэххэ. Онон айар кинигэ кыһатыгар курдук оттон инники күөҥҥэ туох кут-сүр байарыгар омукпут оттон бу уран тылбыт сүппэтигэр өссө тупсан кэргиэн иһэригэр дьыл курдук тэрээһиннэри өссө да ыыта туруммут. Биһиги төһө уһунуй, төһө кылгаһый диэн эмиэ ону бэлиэтээн көрүөхтээх, бэлиэтии көрүөхтээхпит. Ол иһин бу биһиги үүнээйибитин таҥныбыт, үүнээйибитин таҥан баран биһиги кини төһө уһуннарын көрүөхтээхпит. Бу инники уурбут үүнээйилэрим кылгастар, бу кэлин оҕус уурбут үүнээйилэрим арыый да уһуттар. Уонна бу маннык курдук бу проект буоллаҕа дии, цветник проега бэйэҕит талаҥҥытынан, таларгытынан кыра үүнээйилэри иккилии ылыахха иһин били тупсаҕай көстүүтэ түргэнник таххарын курдук. Онтон били улахан үүнээйилэри биирдии например, бу холобур пиону, заплоднигы биирдии ылаҥҥыт цветник оҥоруохха сөп. Бу цветник Бүгүн наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар. Айар кинигэ кыһата үрүҥ түүннэрэ буола тураллар. Киһи бөҕө кэлбит, ааҕааччылар кэлэннэр санааларын этэллэр, автограф ылаллар, кэлэн баҕа санааларын этэллэр, илэ көрсөн. Ол наһаа үчүгэй туох эбит. Алтыһыы. Алтыһыы. Уонна махтанабын бу кинигэбин аахпыт дьоҥҥо, сэҥээрбит дьоҥҥо. Олох атыыга бүтэн эрэр диэбиттэрэ, бу олоххо туртаата таххыбыта дии. Күһүн сүрэхтэниитигэр мин ол хаҕана хаҕай үлэлии киирэммин астынан сылдьыбытым, аччы дьиэтигэр буолбута дии. Отуту баҕайы тыыннаах, бу онно эмиэ туох көрбүтүм сахалыы таҥастаах ону били дьүөгэлэриин, аймахтарыын ийэм бар сахалыы таҥастаахтар этэ дии. Бүгүн эмиэ олус киэркэнэн, онтон бу ааҕааччыларгын ытыктыыргын, убаастыыргын көрдөрөҕүн. Саха киһитэ буоларым быһыытынан бу сахалыы таҥаһы, уопсайынан саха үгэһин, культуратын барытын наһаа убаастыыбын уонна таптыыбын. Оттон иккистээн бу сиргэ кэлэр буоллахпына эмиэ саха буолуом төрүөм этэ. Оһуорүктэн киирэммин, оһуорүктэн киирэммин, Түүрүгү туһалыччы сиэттиһэн, Тэрэлчи сиэттиһэн, Төһүннэбит тойуга, Төһүннэбит тойуга, Номох сэһэн оҥостон, Номох сэһэн оҥостон, Туойан ыллан биэриэҕин, Туойан ыллан биэриэҕин, Уруй буоллун сэгэрдэр, Уруй буоллун сэгэрдэр, Хал буоллун доҕоттор, Хал буоллун доҕоттор, Хайардарга ураан хайдууруй! Айхал! Уруй! Айхал!